And they whisper song we be given life.
zakonze ntchito zoyendetsera boma, ntchito za ulimi, kuti boma lililonse lizakhale ndi famu yayikulu, a mega farm, yomwe adzayendetsedwe ndi akatswiri omwe ali kale ndi mafamu oterewa m'mayiko mwina poyambirira, koma popanga ubale ndi anthu aku Malawi kuno, kuti ndipo poyambirira pomwepo pazikhala local participation. Tiyerekeze kuno ku Mangochi kuti tidzaonjezera ulimi wausodzi kudzera m'macooperative asodzi amene azizaweta nsomba m'makeji komanso ndi kumatumiza kunja. Kumachinga, kubalaka ndi kunsanje tikufuna tidzakhazikitse macooperative aulimi wa ziweto, ndipo mboma la Nchewu ndi Zomba tikufuna kudzakhazikitsa macooperative azipatso komanso ndiwo zamasamba. Madera onsewa kudzakhalenso m'mafactory mmenemu ndi mmene tizidzalimbana ntchito kuti anthufe, azimayi, azibambo, ana athuwa asamadzasowe ntchito nkumapentedwa kuti apeze kuti akadzithandizire ndi kuthandizira anzawo. Komanso ndinene motsindika pano kuti macooperative ndi amene azidzathandizira kwambiri pa ntchito za ulimi ndi mabizinesi aulimi. Ndiye pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za macooperative zikuyenda bwanji ndipo madongosolo, tikufuna kudzakhazikitsa bungwe lapadera loyang'anira macooperative lotchedwa Malawi Cooperative Authority, kuti bungwe limeneli ndi limene lidzaunikire ndi kukonza ndondomeko zabwino kuthandiza kuti onse akuthekera amene ali ndi zowayenereza azidzatha kupeza ngongole zopititsira mabizinesi yawo, koma koposaposa miyoyo yawo patsogolo. Za umoyo ndi chiwerengero cha anthu tikufuna kubwerenza kuti tidzakhazikitsa ntchito zabwino zoyendetsera kagulidwe ndi kagawidwe ka mankhwala a mboma. Tikapita ku chipatala mankhwala azikapezeka, osati kupeza mankhwala ku chipatala izikhala ngati mirakuli. Iyayi, mankhwala mchipatala azikapezeka. Kupititsa patsogolo za umoyo kuti anthu kudzera mu njira za civic education azipita ku chipatala nthawi yabwino, osati adikire matenda afike pakayakaya nkumapita ku chipatala. Koma umoyo wa anthu tikhale ndi khalidwe lomapita ku chipatala nthawi yabwino, khalidwe lolemekeza kuti amene ali ndi udindo opereka mankhwala kwa mapatient ndi dokotala yekha. Tisazipatse udindo wa udokotala tikuyika miyoyo ya anzathu pa chiopsezo. Fundo ya ndale. Ndale zakale tisiye. Kodi ndale zakale ndiziti? Ndale zofuna asogoleri kuti azinyambitidwa, asogoleri ofuna azipembedzedwa. Chilichonse kuti chiyende bwino munthu chimuyendere
ayambekaye afunsa kuti kodi uyu ndi wathu kapena si wathu. Ndale zimenezo ife ku UTM tikuti ndale zimenezo iyayi ndi za ndale zamakedzana. Tikufuna ndale zatsopano zopatsana ulemu osati zoopana, zopatsana ulemu osati zopembedzana, zopititsa patsogolo chitukuko osati ndale za reverse. Ife reverse gear tathyola taponya munyanja. Amene muli ndi nkhawa kuti mwina ena afe tibwerera pambuyo, musakhale ndi nkhawa. Must I stand depending how long? He must be speeding, go on, waiting for the night. I'm waiting for the right time to Zapatiko antuniza chabe chabe Mado wina nubida wina nubadwa Mutanji ntawi antuniza chabe chabe Zapatiko Zapatiko antuniza chabe chabe Mado wina nubida wina nubadwa Mutanji tawi antuniza chabe chabe Zapatiko antuniza chabe chabe Bado wina nubida wina nubadwa Mutanji tawi antuniza chabe chabe Zapatiko antuniza chabe chabe Bado wina nubida wina nubadwa Mutanji tawi antuniza chabe chabe
buso bachaura samanaya amapatsa ndipo amalanda mutanji nthawi anthu ndisachape chape iwe gwada pansi ndupemphere chomwe buso bachaura samanaya amapatsa ndipo amalanda mutanji nthawi anthu ndisachape chape tonani male akwanilitsi zikola pansi antuni ndikondozoka padovina mutanji nthawi anthu ndisachape chape tonani male kwanilitsidwa antuni ndisachape chape padovina tawi anthu ndisachape chape iwe gwada pansi ndupemphere chomwe buso bachaura samanaya amapatsa ndipo amalanda mutanji nthawi anthu ndisachape chape koma tonani male akwalilitsi zikola pansi anthu ndisachape chape badobina mutanji nthawi anthu ndisachape chape iwe gwada pansi ndupemphere chomwe buso bachaura samanaya amapatsa ndipo amalanda mutanji nthawi anthu ndisachape chape gwada pansi ndupemphere chomwe buso bachaura samanaya amapatsa ndipo amalanda mutanji nthawi anthu ndisachape chape. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Tikupitiriza kuphunzitsana nkhani yakavotedwe. Chifukwa tikachoka panopo mtsogoleri amene tinamusankhe pano sitipita ku general elections tikapezeka kuti mtsogoleriyo wathu amene tikulephera kutani kumvotera bwinobwino. Ena kupita mukanyumba kaja kutenga ballot yawo cholembera kukanika kulemba bwinobwino. Kungosiyapo choncho. Nde ife tikuchita kuona kuti munthu uyu amaona kuti amafuna achonge pati koma cholembera usalemba. Ndi chifukwa chake timanena kuti pali anthu pafupipo woti mutha kuwauza kuti ndimafuna ndichonge apa koma cholembera sichikulemba. Nde imene ije imakhala null and void votes. Nde tikamapita ku chisankho chenicheni tikaluzisa pate yathu chifukwa chonena kuti tikulephera kukapanga maki pa ballot paper. Eti chonde tiyeni tipange improve kuti tikamapita kuma elections tisakapezeka kuti tukubesa vote ya president wathu amene tikunsankha chifukwa chonena kuti chazimene tikuziona apapazi. Ma envelope amene mukuwaona akhakiwo mukumalowa ma vote null and void. Vote yonongeka yoti siwerengedwa. Nde mutha kumaona kuti anthu akutsegula ndikumalowesa mu envelope. Nde sitikufuna kuti zimene zipitirire otherwise chisankho chenicheni tizapezeka kuti ma null and void ndi ambiri
ndekuti candidate watu we have let the candidate watu down. Ziko mkwambini. All right, thank you. All right. Honorable Willet Kalonga kwa bwera utenga kuti kuli alendo kuseri uku kumene agulisira zakumwa uku, kuli alendo kuseri kumene agulisira zakumwa uku akufunani kumeneko kubwera utenga nditu Honorable Willet Kalonga. Ziko mwambili tipereke update. Master of ceremony amatifusa kunena kuti kodi projection yanu ndiyo tijani. Projection ndi kuti autanthauza kunena kuti kodi ife tukuganiza kuti mwina malizatsi amba kutuluka nthawi yanji polo kupanga announce china chilichonse. Ndafusa a chief elections officer athu kunena kuti kodi mene tikuyendera tisakupezeka kuti makandidate wonse tapanga announce nthawi yanji. Nde mongoyerekeza chabe tukuganiza kuti by 10:30 chilichonse kunoko tamaliza tapanga announce. Ziko mukwambiri. Jokende. Mario napaeo kende nayo nalembio lelo makambo lombi makambo nalembie lelo bitumba lombi Botswana napae na pepe sana tinginga na zoto nalembie Mario napaeo kende nayo nalembio yo Mario. Ako betanga na zuwa ipaizo ya lukuta ipaizo ya biloko akitaki nanga yango likambo moke mosalangai biloko nandako era somba male papa na lembio kende nayo na paleo yo Mario. Ako betanga na zuwa ipaizua ya lukuta ipaizua ya biloko akitaki nanga yango likambo moke musalangai biloko nandako era zomba malo papa na lembio kende papa na paeo yo Mario. Lelo makambo lombi makambo halembie lelo bitumba lombi Botswana na paeo
na baby sana chikinga na nzoto nalemio Mario nampaeo kende nayo nalemio Mario nampaeo kende papa nalemio Mario nalemio kende papa nampaeo yo Mario. Nimekueleza yakawa mama, fatu wangu mama. Nimekueleza yakawa mama, fatu wangu mama. Mapenzi ya kwetu haita fatu wangu mama. Mapenzi ya kwetu haita fatu wangu mama. Dalia yako na yangu haisikilizaji. Dalia yako na yangu haisikilizaji. Unaona sasa we mama. Unaona sasa we mama. Unapenda kulia vizuri, mimi sina pesa Unapenda kuvala vizuri, mimi sina hela Niwe muntu sizoweye, nipe mali nipate dawa ya pesa. Niwe muntu sizoweye, nipe mali nipate dawa ya pesa. Niwe muntu sabi kwa Mungu Baba, nipe mali bata nifunga. Kama unipende weye, uende lote mama. Kama unipende weye, uende lote mama. Shauri yako shauri yako shauri yako wende lote sena wangu. Siwezi kuwa mtu mama, sambi kwa Mungu Baba yo. Siwezi kuwa mtu mama, sambi kwa Mungu Baba yo. Shauri yako shauri yako shauri yako wende lote sena wangu. Siwezi kuwa mtu mama, sambi kwa Mungu Baba yo. Siwezi kuwa mtu mama, sambi kwa waya. Womba
shauri yako, shauri yako, shauri yako, shauri yako, shauri yako, wewe sena wangu, siwezi kuwa mtu mama, sambi kwa Mungu Baba oh, siwezi kuwa mtu mama, sambi kwa Mungu Baba oh. Oh, when the Lord say mama, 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 oh, when the Lord say mama. Chinguru Rape Sahama Hama Sapela Kuva. I wanna keep my darling. Why keep my sister? Get away, you devil. Get away, you evil. Don't kill my youth here. Get away, you evil. Get away, you devil. Bamba na tiki bamba. Bada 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 bada. Bida bada batira. Pound pensi pound. Pound pensi pound. Brukutu brukutu. Niwe muroi, niwe muroi, hapana ngoma, niwe wapesa amai. Gondara majuguro tiwe muroi, niwe muroi, hapana ngoma, niwe wapesa amai. Tiwe muroi, niwe wapesa amai. Niwe muroi, hapana ngoma, niwe wapesa amai. Niwe muroi, niwe wapesa amai. Niwe muroi hapana, niwe wapesa amabu. Kondala matukuro bamshamba no niwe muroi, niwe muroi hapana go, niwe wapesa amai. Kondora matukuro waramba, niwe muroi wanyanya. Niwe muroi hapana, niwe wapesa amai. Niwe muroi, niwe wapesa amai. Niwe muroi hapana, niwe wapesa amai. Niwe muroi, niwe wapesa amai. Niwe muroi. Atingu humtaka tinguwe usuke taba. Atingu humtaka tinguwe. Atingu humtaka tinguwe uguwe taba. Niwe muloi, niwe wapesa amai. Niwe muloi apana, niwe wapesa amai. Niwe muloi, niwe wapesa amai. Niwe muloi apana, niwe wapesa amabu.
you devil. Get away, you evil. Don't kill my body. Don't kill my UTM. Don't kill my body. Get away, you devil. Get away, you evil. Don't kill my body. wangu kumasire amabo ndende uliude pakuchuganja wangu kumasire tembere kusuma sapato jakwe yasikunala tembere kusuma sapato jakwe yasikunala achimwele ndende uliude pakuchuganja wangu kumasire anjomba ndende uliude pakuchuganja wangu kumasire tembele kusuma sapato jakwe yasikunala tembele kusuma sapato jakwe yasikunala sapato jakwe yasikunala isawisi kumzuzuko sapato jakwe yasikunala isawisi kujuzuko waya sapato jakwe yasikunala isawisi kumzuzuko sapato jakwe yasikunala isawisi kumzuzuko Okay, tingabwere kunzuzu osaimba ko nyimbo imozi yachitumbuka kapena nyimbo imozi yachitonga ati tingaza kumzuzu kuno nokumba kusumu yachitonga imozi apanyaki yachitonga ha ati vingachitika cha ndafika na ini ndaza na ini kuno tukambiane na ndaza na ini kuno
bakwenda na boli babo chikuwawe banyako bakwenda na boli babo banyako bakwenda na fumu babo banyako bakwenda na boli babo banyako bakwenda na fumu babo Sika Choma Amajino Chikuwawe banyako bakwenda na boli babo Chikuwawe banyako bakwenda na UTM banyako bakwenda na UTM banyako bakwenda na UTM Chamkwela irala yo Chamkwela irala yo Chamkwela irala yo Chamkwela irala Sika Toseti kare che mama UTM boma come on che UTM Chuma UTM dikale che mama UTM boma Ziri bwino Zeumamba awa ndaonga ukongwa Veumamba vili makola vati na ya inawonga Okay akutipempha akuti tichite zowala za mwana wangu ama atizata yambire ahe atizowala za mwana wangu ama awa taonga ukongwa owachita hivi asana limswanyaga ngachita chitani waka mbwenu
taonga ukongwa nati hapa ndikuti ndafika Zamana wangoma, Zola zamana wangoma, ati zatambire aye, zatambire aye, Zola zamana wangoma, Zola zamana wangoma, ati zatambire aye, ati zatambire aye. So what does zamana wangoma? So what does zamana wangoma? Ati zatambire aye, zatambire aye. Anyarongwe baza, adakamanga baza, anyapire baza, adakamanga baza. So wala zamana wangoma, so wala zamana wangoma, ati zatambire aye, zatambire aye. Tengwa inji tuwa, tengwa inji tuwa, Yuda wakomela, kutali watuwa, Yuda wakomela, ati kutali watuwa neyawa. Yuda wakomela, Tengwa inji tuwa, Yuda wakomela, tengwa inji tuwa, Yuda wakomela, ati kutali watuwa neyawa, Yuda wakomela, ati kutali watuwa neyawa. Anyalongwe, anyapire, amakwene, adakambala, adakabambe, adamtumbuka, amakanyaso, amamzumara. Degwa injituwa, Yuda wakomela, degwa injituwa, Yuda wakomela, adikutali watu banayaba, Yuda wakomela, ankutali watu banayaba. Yuda wakomela. Adakamba, adanyirenda, adamakoli, amamakuda, amamakuda, chitupire, amachito, adakamba, adama sangwe. So what does zamana wangoma? So what does zamana wangoma? Ati zatambire aye, ati zatambire aye. So what does zamana wangoma? So what does zamana wangoma? Ati zatambire aye, zatambire aye.
Naunga ukongwa tipase kusompata fana DJ witu DJ Tox na iwambepu tipase kumpata mfana witu DJ Tox na iwambepu tize nsonye ngwini yake tibweraso ntawina so wambepu. Yeah. Isama teledu yonseri. Yaman, tilibompano. DJ Lomodo. Foni ya bie kuimba siku maita nao. Iwe sirene. Ili kufurahi ni modi mama. Akubisa jani hawa. Tawina ageso. Ikala ibemelele. Foni ya baby. Yeah. Foni ya bie ngangala na yesi kumaita nao. Iwe sirene. Ili kusaidi mama. Akubisa jani hawa. Baby ni kudaba yes. Baby ni kudaba. Chukuchitika jani ni kudaba. Kumanisa jani ni kudaba. Hey. Kapena bali wina fuso. Tilibanga tifuso. Kumabisa jani fuso. Kufinyika jani fuso. Baby tika kumana mfoni yako sitana. Kuyambira mawamba kama zulo koma no sitana. Hey. Mwina wina wayimba kulisi. Kapena flasha kulisi. Kapena ni message kulisi. Foni yose mama si. Koma diga ngosiana foni yako kuimba bize. Bize. Oh mama bize. Foni ya baby. Foni ya bie kuimba siku maita nao. Igwe sirene. Ili kufurahi ni modi mama. Akubisa jani hawa. Foni ya baby. Foni ya bie ngangala na yesi kumaita nao. Igwe sirene. Ili kusaidi mama. Akubisa jani hawa.
Isama Tereyonse. Okay. Ukudikudiki red. Tipange mali heso. Dick is walking in the mix. Dick is walking in the mix. The fair UDM ready? All right. Okay. Agumva kuwawa edi. Nde ajabebwa. Uno zao zilibize kufenga. Yellow mama une kufengako. Kufenga business za yeni. Kufenga zomwe wao dalitsa mulungu waya.
Chonde tiverani kai pang'ono. Kuvina konde kudakalipo tu. Okay, tili ndi announcement yochoka kuma organizers kunena kuti pali ena oti sanaje. Nde amene wamapempha kuti apite ndithu akaje. Koma ifeyo amene taninera muja ikamati 10:30 tikhulupirira chilichonse tikhatira panga announce. Apa posachedwa apa tiyamba upanga announce ma candidates ena kupatula ma presidential candidates. Tikamaliza ntchito imeneyi anthu ambiri amangonyamuka kumapita. Tingotenganso mwayi wonena kuti timu yathuyi pali ena amene ndi ana skulu ndithu ndetu funa tiathokoze chifukwa ntchito iyi kwambiri ndi uvolontiya kungozitumikira. Pali ana skulu aku Mzuzu University tiathokoze kwambiri chifukwa chonena kuti aku university koso analola kuti abwere. Ndili ndi ana skulu anga ku MUST Malawi University of Science and Technology ali pomweponso akutithandiza. Nde tithokoze chifukwa cha chimenecho. Nde amene sanaje tiye tituluke tikaje posachedwa apa tikhala tikulengeza zosatira. Zikomo kwambiri. DJ mutawapitiriza. Mwatandalauli. Nozao zilibize kufenga. Yelo mama une kufengako. Kufenga business za yeni. Kufenga zomwe wao dalitsa mulungu wayo. Wakama bawo sipa kutoba kulubako. Yelo mama une kulubako. Kuluba business za yeni. Kuluba nyengo wao pata mulungu mamani. Miendo yao si kutoba kuyenda. Yakali anzanga kuyendako. Kusaga ojeda na wanzao. Kujeda nyengo zanzao mamani. Waya. Zala zao sisi kutoba kukogoda. Makoma yenanganga. Kusaga ojeda na wanzao. Kujeda zoma wao dalitsa mulungu mamani. Makutu wao sankutoba kumvetela. Dioko kumvetela. Mijedo yojeda nzawo. Waya mama ne kotone. Moyo wao suli maronda wizose. Ndawi zose dioko zanzao. Ngani koma mijedo. Waya mama ne kotone. Waya mama ne koto. Apate ni chape amwele akumba kuwa mama. Mwina chape uchote nsanje timamo akumba kuwa mama. Atiwe moyo simpikisano akumba kuwa mama. Koma mulungu wanga apate ni chape akumba kuwa mama. Apate ni chape amwele akumba kuwa mama. Mwina chape uchote nsanje timamo akumba kuwa mama. Atiwe moyo simpikisano akumba kuwa mama. Apate ni chape mungu wanga akumba kuwa mama nejo koto. Mene na feel down for yansawo. Mene na feel yansawo amwite nsawo wanyike. Yuwa waseke nsanje ni matenda mamani. Ambuye hilem mulungu wanga hilem. Asanje hilem amamoza hilem akaduka hilem. Amijedo hilem nsanje ni matenda mamani. So me tell them to stop competing. Nobody is losing. We are all winners. No matter how we see it. We are all winners. No matter how we see it. Sanye nikaduka. Apate ni chape amwele akumba kuwa mama. Mwina chape uchote nsanje timamo akumba kuwa mama. Atiwe moyo simpikisano akumba kuwa mama. Koma mulungu wanga apate ni chape akumba kuwa mama. Apate ni chape amwele akumba kuwa mama. Mwina chape uchote nsanje timamo akumba kuwa mama. Atiwe moyo simpikisano akumba kuwa mama.
Okay. UDM imadalira mulungu eti. UDM imadalira mulungu lero so ndi Sunday. All right. Tizibwereza swedi. Mundi DJ ndani baja. DJ UDM. Amwene inu. Nde mu UDM muli akulu mu UDM muli mayangi, osa oba, osa fuoka, osa dani. Zikomo kwambiri. Kukangobwera message yokhuzana ndi zakudya tikumayimisira tupompo because it's a very important message. Nde akutiuza kuti amene sanaje because ikangokwana 10 o'clock wina sanene kuti sinaje chifukwa kuti akhala amene akugawawo apita posachedwa apa tiyamba kuulusa zosatira posachedwa pompano amaliza kale kupanga soti mbali ina amaliza kale kuwerenga pano akulowesa mumapepala amene timawerengeramo maauditor athu azione tikhala topanga announce pompano ma presidential candidate sitichedwa apo solo chifukwa gulu loseli ndiye kuti lipita pa presidential po ndiye it will not take us even more than 10 minutes to sort and 10 minutes to count. DJ mutobidiniza. Hello. Mugona it. Okay. Sorry. Tanena kale kuti wakalamba wafu.
musandikalipire ipo nde amasangalala munthu ukamayankhula chitumbuka mwatandalauli ndife Ayuda tinachokera ku Yudeya timafuna tizidya katatu eti tikufuna tizidya kakati eheya Yeah.
Togo, come on, DJ Togo, Body Bass. Mixing the beats.
Pepani kaya mpopanda ndani simukanabwerayo. Ndimangofuna tingodziwitsana mwina ena sitikudziwa kuti ena muno tadya kale chakudya cha madzulo komanso ena akulandira. Ngati simunalandire tiyeni tikalandire chifukwa cha pompano tikhale tikumva zotsatira za chisankho chathu. Ndeni mangofuna kuti tidziwitsane mwina ena simukudziwa kuti anthu akulandira chakudya panjapa tiyeni tilandire kuti chapompano timvere limodzi zotsatira. Zikuoneka kuti tatsala pang'ono kwambiri kuti tilengeze zonse. Ndiye zikhozokhala bwino tidzimva titakhuta. Zikomo kwambiri. Pitirizana DJ.
Ziko mwambiri timafuna kuti tingokuunikirani kuti panopo tili pati kuwerenga kwa makandidate onse kupatula ma presidential candidate tamaliza komano paje tinalonjeza kuti tili ndi ma auditors anthu amene afuna asimikize kuti zosatira zake ndizitizo zomwezo nde tiapase nthawi pang'ono angosimikiza akangomaliza Sitinzalire bwino mmenezi kuchitikira kuno ife tili kuno tinachikonza kuti mina tikamatsendera chifupi kumene akhale akuyamba kuulutsa zotsatira tikhale tikubwera pano kuti tipitirize kulankhula cha pansi kumukumveranso komanso kuona muchithunzi mmenezi kukhalira Steve adayankhula posachedwapa kuti kuwerengera ndi ena afika kukhala nthawi yokuti amene aliso kuno bwino asanabwere ndi malizatsi kuti kenaka zikatero ayambe kuwerenga ndithu za ma presidential candidate amene anafotokozera. Yes, ma presidential candidate Serena akhala kumapeto ayamba kaye kuulutsa omwe alowa opanda opikisana nawo kenaka wabwera pa maudindo oyambira pa vice president pakana enawa udindo omalizira kulengeza ukhala wa president wa chipani chimenechi cha UTM pano nthawi ikwana kumene cha 10 o'clock
mwina tingamanene kuti ndi chamma 10:03 amelekezera kuti mina pofika 10:30 tikhata kwangula zonse muno komano zikuoneka kuti tikozofika lumina chamma 11:12 uramalizise zonse bwino ndingoti mma 12 midnight mina mpakana chakumbanda kuchaku kunati chamma 12 chifukwa akamalengeza anthu amakhala kuti akukondwera anga disturb pang'ono makhangaliza ima kenakonso amene asankhidwawo azavomereze chisankho chimene achiyendetsera wamtendere achiyendetsa modabwitsa kwa basi ndipo zinthu zake zikuoneka kuti zasimali kwambiri amabereka tingati makubo odovotera koma iwowo mphamvu yosanatenge iwowo kumabereka anayitana regional governor regional governor ndalama 212 kuti uyu ndi adapatsa magavana waiona amene amadziwa ndi awo nayi ndikuthekera kunena kuti uyu si wathu wabwera mwina pamene ponso liyamikire monga amene ofolo njira imodzi yonetsetsa kuti pasakhale kupyana mwina pachiyambire komanso pali modulars omwe akupanga verify china chilichonse amakhala amene wadakatsiro owerengera amene ataone kuti anthu amavoti kodi omwe ndinalo andvoid omwe savote bwino makandawikena kuvina kukhala pansi alimo muno alimo mwemo ndithu antumbuka alimo muno madelegates onse alimo muno ena atuluka ukadya chakudya cha madzulo apatsidwa madzi adamwaso kuti nthawi ina mutsindikira bwinobwino kutengera kuti potena akumawamba kulankhula zawo ndawo komano ungopasana chithunzi cha bwinobwino mmene zinthu zilili kuno sipi kudyako akakudya kwambiri akanaka kuti zikusokonekera ife pakama pathu pasitikwanitsa kusunga tikananena zimenezo komanso nkhope za anthu sizikuonesa kutopa anthu ake sakutopa ambire uvina muja ndikalekale moti ndikuti ayi akungovina anthu asakukhala pansi konera kuti ayi chimwemwe chikadalipo besiti chinthu chosowa kuti chipani chomwe chinkaoneka ngati chatha chitaluza mtsogoleri wawo kupeza kuti chamanisa convention apamwamba chonje selina ndi chinthu chopambana kwa basi kutengera kuti kupanga organize zikuoneka kuti ayi komiti inakhala bwino pansi inalunikira mwina zinthu ziwiri zingapo zambiri mwina zotsamwitsa anakwanitsa kuziona kuti angathane nazo modern chofunika ndichokuti timveka kuti akulengeza zotani timvesereka ndiye timafuna kuti tiasimikizire masapota onse a UTM Malawi muno komanso kunja kuti asagone posachedwa apa tikhala tikupanga announce ma results tufuna tiasimikizire amalawi onse tikuziwa kuti chisankho chimenechi chikusatidwa kunoko Malawi muno komanso kunja nde ifeyo ngati oyendesa chisankho tufuna tiaziwise kunena kuti popeza kuti ma auditors alowererapo ikamati 11:30 chilichonse tathana nacho ena kundiuza kuti osafowoka sindinena nawo chifukwa si wandale komano posachedwa apa tikhala tikulengeza timafuna kuti tingowaziwisa amalawi onse amene akutionera Malawi muno komanso kunja kuti posachedwa apa tikhala tupanga announce ma results onse zikomo kwambiri DJ mutaupitiriza ntchito yanu Selina nimene alengezera wepo kuti
zonse zili mchimake afanye nkhani ndiofuna kuti alesa akhutisidwe sakupanga zachidule awunikire bwinobwino ndikukhulupirira anthu muno akuoneka kuti ayi akuchivomereza kuti ntchito igwirike imene anakonzera asakhale kuthamanga kuti aliyense avomereze zotsatira kwabasi kusiyana kwa sapota ndi nthumwi zili muno zikamba kuwiri okay masapota akhozokhala afuna munthu wina okay koma delegate amapanga zosiyana ndi zomwe sapota akufuna iye amapanga zimene akuona pa ground delegate amapotera kuti iyeyo apanga benefit chani akupindula chani kwa ndani ndetiona kuti UTM madelegates a UTM ali ndi mitima imeneyo kapena ali ndi mtima oti amange chipani kuti kavotedwe kawo kayenda bwanji chifukwa UTM kuti iyende atasayang'ane za president koma ayang'ane vice secretary negi yonse kupita chilo limodzi koma ngadali ndi timu yosamuthandiza ndekuti UTM palibe chomwe itachite chiro singateke ngadali ndi timu ya maudani UTM saoneka kenaka ngadali ndi timu ya mkwiyo yolandira ndalama kwina yakaudzitape president wa UTM saoneka kalikonse komanso anakhala kuti anthu asaluku ndi abwino olimbikira koma ngati madelegates asankha president wa ulesi UTM sioneka ndikuti kutananga pa ground sikumatheka ngadali ndi president okonda ndalama ndekuti UTM sioneka olo enawo atathamanga chotani ngadali ndi president okumva mabodza pachimaphanyi mabodza miseche kuyamba makampu momwemo ndekuti aononga chipani ndetiona kuti madelegates afotera anthu otani maso asakhale pa president yekha komano akhale kwa onse kuti ndolimbikira bwanji komanso atalika maudindowo asakhale anthu okovala udindo kulimbana ndi chipani cholamula MCP sikukhala kupheka pamene malemu chilima kulibe akuyenera avale zitho mphamvu kudzipereka kukonda chipani cha UTM komwe malemu chilima anali nako kupite mwawina aliyense akatero ndekuti ziyathandiza akhala ogwirizana ndetiona kuti madelegates ndi masapota apanga umodzi kapena madelegates apanga zina zomwe masapota sakufuna komano sapota akuyenera alemekeze chisankho cha delegates chifukwa chokuti delegates amabwera bwanji delegate amachokera kuyambira pa wodi pa area kufika chisankho chimambira ku area kodi ammasaka anthu omwe amakapikisana pa constituency level akachoka pa constituency level amapikisana pa district level pa district level amafika pa constituency akafika pa constituency ndipo bwino amapita akafika pa district amafika pa region mwina ndiyambireso timayambira pa area akachoka pa area amabwera pa constituency akachoka pa constituency akachita chisankho cha pa constituency amapita pa district akachoka pa district amapita pa region akachoka pa region ipo ndipo mwina amabwera ku national executive committee kusonyeza kuti amene ali muno adayambira ku area adayambira kutali mpaka kufika kuchani kunegi mchabwino ndejo seya amanga represent masapota a UTM chifukwa chakuti onse sangabwere muno onse sangapezeke komanso onse sangavode umene akukhala iwo akuti awanyamulire mwina zimene akuganiza kuti chipani chawo chiyendere nkusankha anthu osiyanasiyana m'mipando mwina tibwereso ku nkhani ya mmene zikuyendera kutsogolo kuja Steve tisimikize pano kuti kulibe chigwirikiti china chilichonse mwina muchithunzimo tikumaponya mpaka nthawi ndi nthawi kuti muone mmene zikukhalira ntchito ikuoneka kuti umene uja ikugwiridwa Steve mwabata ndi mtende wake kwambiri maobservers oyang'anira chisankho oyima pawo khalipo anterere network nomayendesa chisankhochi
presidential candidate ali ndi mamolita zawo akuoneranso makamera ali pompaja tonse tikuona zomwe zikuchitika palibe amatanamizire pano angofuna kuti waluza kunamizira china chake prosesi free and fair election nthawi yovota koma ndondomeko yake nokha munaona ndondomeko yake imene yayendera ife mweomba programu pozindikira kuti convention ndi chisankho zili panjapa zimene abwerera ndatenga amene aja tikukacheza nawo kuti afotokoze kuti kodi akonzekera modani komanso ziyenda modani ne muno muli madansi muno ndosayamba anthu ake ndiaimwe muchatina fotokoze tiyembekezera kuchoka kwa Dr. Michael Usi kuti afunira mafuno abwino asankhire muno maso athu ali kumeneko kuti kodi akalengeza mmahafuleveni muno Dr. Michael Usi udindo upereka chifukwa tikuyembekezera kuti iwowa apereka udindo kuno kapena ayi